Assalamu alaikum. Aijja 22 tarík Februari 2025 cónibaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Bangladecót asé dé Rohingya ókkolólla bóli Japanor sorkare Amerikar dholar 3 miliyónottún aró bicí dan goijjé dé yíanoré zana giyé. Amerikar sorkare duniyair kuna-kuna modot goré dé USAID or fán bondó gorí doónor karone Arkanot larái solédde manúic ókkol ek zagattún ek zagat zaiyóre asóro loiyé dé hítara modotot hostot asé dé yíanoré zana giyé. Mondur elakar mazé Mog bagiye kobza goijjé dé elaka ókkolor mazé pablik ókkolóre abar zaiyóre tákibolla ordar diléyo main bum héndilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol gañri raikké dé iínor dhoore manúic ókkol nizor elakat wafes firi zai nofaredde yían zana giyé. Militari Mog bagi laráir karone manúic ókkol ek zagattún ek zagat zaiyóre asóro loiyé dé hítarattún samor biyaram héndilla faní loiyóre becá-becí hostot fadde yían zana giyé. Arkanor fanír bordaror bútore Bangladecór zailla ókkole sur gorí zaiyóre mas sádde yíanoré zana giyé. Militari Mog bagi laráir karone goto 2 macor bútore becá-becí manúic zon moijjé dé yíanoré zana giyé. Bormar decóitta 29 zonoré Thailenor sorkare Thailen ar Malaysiar bordarottún Malaysiar sorkare dóijje dé yíanoré zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré subscribe goríyoré vidiyoré share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kulasa. Bangladecót asé dé Rohingya refuji ókkolólla bóli Japanor sorkare 3.2 US dholar WHO re diyé dé yíanoré zana giyé. E thiañgún Rohingya ókkolóttún ehónor thaimot biyaram ókkol ódde iínor házot lagaibólla ar Rohingya ókkol biyaram loi moredde yíanor ret homai aníbolla bóli zanai. Amerikar sorkare fura duniyair kuna-kuna modot goré dé USAID fánoré bondó gorónor karone Arkanot asé dé manúic ókkol becá-becí modotor héndilla hostot fori giyói dé yían zanai. Mog bagiye kobza gorí raikké dé Mongdur elakar mazé pablik ókkolóre wafes zaiyóre tákibolla ordar diléyo héndilla main bum ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol militari sorkare gañri raikké dé iínor dhoore manúic ókkol zaiyóre héçe bosóti gorí nofaredde yíanolla manúic ókkol sintat asé dé yían zanai. Arkanot Mog bagi ar militari laráir karone manúic ókkol ek zagattún ek zagat zaiyóre asóro loiyé dé héçe lak lak manúic ókkolóttún samor biyaram ar héndilla faní loi hostot asé dé yían zanai. 20 tarík Februari Bormar fanír bordaror bútore Bangladecór kissú zailla zaiyóre sur gorí mas dóredde, héntu 19 zon zaillaré Mog bagiye dóijje dé yíanoré zana giyé. Arkanot Mog bagi ar militari laráir karone goto 2 macor bútore becá-becí manúic ókkol moriyóre ar becá-becí gáil óiye dé yíanoré zana giyé. 2024 Disemboror 30 tarík óite 2025 Februari 21 taríkor bútore militari sorkare plane loiyóre bum ókkol felonor karone becá-becí manúic moriyóre héndilla becá-becí gáil óiye dé héçe bútore 98 zon manúic moriyóre 117 zon becá-becí gáil óiye dé yíanoré zana giyé. Bormar decóitta 29 zonoré Thailen ar Malaysiar bordaror hañsattún Malaysiar sorkare dóijje dé yíanoré zana giyé. Dóijje dé héçe uggúa gura maiyafua héndilla morotfuain accíl dé 13 zon, maiyafuain 15 zon só hítararé Malaysiar bordaror bútore uggúa faáror hañsar mazé faiyé dé yían zana giyé. Taráttu 19 mobail, uggúa leptop héndilla taráttu ze bek ókkol accíl iínoré sín goríyoré fulicor sekengot fathái diyé dé yíanoré zana giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré subscribe goríyoré vidiyoré share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.